Yes, apwoyo tutwal lwak me arum, wun jo ma wutye woko ki lurema duc ma guketo gen i koma i mwaka alip aryo pyeraryo wiye abicel. Nyinga kilwongo ni Honourable Owiny Tony, man kancila manyen ma okato pi lwak me arum. Nino ma tye ni atamo ni myero apwowu tutwalle pien watero kare malac ma pe warwatte i yamo, ci tin atamo ni myero apwowu pi keto gen i koma tutwal. Amito bene apwo jo duc ma gubola kwir ma gutamo ni an omyero aciti acwal dwon arum. Ki dong bene lurema ma wan wacung kedgi an apwoyowu tutwal. Amito wacone bene ka maleng ni omegina kampein dong otum, yer dong kiyero. Wan dong omyero wanen kit ma waromo weko arum dong kubed kwede. En aye i cikkewa ma laceng ca wacako wacone, en aye ni kubbe pi weko arum kubed maber, en aye dong karene en. An dong bene abino botwu me wacone ni jami mukene ma obedo ka timme i kare me kampein ma poko kin dano waweko kubedi. Ki jami mukene mutine mabeco wan wadwoko pwoc tutwal iye kun awaco bot omegina ma tye cen tic madit dong tye i Agago District. Macalo kancila manyen, macalo jo mukene ma nongo gudonyo kacel ki wan, jo mukene tye ka dok adoka, awaco ni omyero wati matek me neno ni Agago District alokaloka-ne obedo tye. Atye ki gen ni i kancil ma wan watye ka cito iye-ni, wabitiyo kacel tutwalle me neno ni peko ma diyo agago ka waneno bot omegiwa ma tye tung kumalo kwica lok kom ojong, kit ma yelo kwede ki dano ki dong bene jami mukene mapol ma mito ni wan wabed ka nenone dok bene wabed ka lok iye, wabibedo ka lok iye ci dong dwonwu obibedo tye i kancil. An atamo ni i kit ma nongo pud watye kwede kare bibedo madwong ci wabedo ka interacting ento amito poyo wiwu bene ni waweku dong lok me mayo odilo, mayo odilo dong pe odilo dong omoto woko wan dong myero wanenu dong ka ma waromo celebrating iye ka dong celebration otum wacaku dong tic aye dok me mayo odilo ni pud tye tyen anga tyen anga dong pe wan dong wadonyo i dye bar ka tuko odilo mapat man eni level me council wacito dong ka nyamo tam ki timo jami mukene apoyo wiwu ni kit ma wacikke kwede kede ni ngo plan pa arum i mwaka ni me o i mwaka pyeraryo pyeradek wiye acel wang ma warido i program pa gamente me Agago district pwoca madit botwu me ye yero an, pwoca madit bot ngat mo keken ma owoto kedwa, tutwalle lumony ma wan owoto kedgi the foot soldiers, jo mukene obedo ka wot awota, mukene obedo ka buto abuta, mukene obedo ka lok ki luwedigi, jo mukene ma pe niang guniang ci guminiwa bene kwir. An apwoyowu tutwal pien pe wabedo ki kero tutwal, meno diki maca waloko iye, jo ma gubedo ki kero bene wan opwoyowu tutwal ento still wun pud wugenowa, wan opwoyo tutwal. Alego dong ni omyero wakubbe. Pe dong kugakke kenyo wakubbe ka ma watye ka timo marac-ci, wun wubino wa ka ma wan bene watye ka timo maber, wudwokiwa bene pwoc, pe wukuro wa i kare me agikki, olo bene eni weko wan wabedo maber. Dong, pi kite ma kibedo ka wacone, Aa, kono Tony pe twero, aa, kono Tony obedo nining, lok mogo mubedo ka kati i koma, an dong ajalo, wun bene dong wujalo wek dong obedi, dong wacako dong kit me kubbe iye. Apwoyo tutwal. Pud nia gak Tony Owiny, lacungo ma ka mego ma kiyero manyen dong pud obimedde ameda wa i agikkine. An apwoyo tutwal, Lubanga komeddiwu gum wun jo me Arum kacel ki sub counties mukene ki omegiwa ma dong gukato bene i council abic ma gua ki sub counties mapol. An apwoyowu ba, apwoyowu, angeyo ni wukato ki ka matek, ayelayela me neno kit ma omyero kiterwu kwede ca mo bene oyelowu kit oyelo an i Arumi. Meno dong ka warwatte wanywako waboko, wa sharing meno dong gina waboko dong meno dong kit ma okato kwede olo bene wa experience egini wan wabedo kwede. An apwoyo tutwal wun bene me yecone me katone pi jo ma gupoto nyo kwigi bene orem. Wan opwoyo tutwal yelle. Man eni pe nyuto ni in pe itwero ento nyuto ni dano onongo dok tye ki cwak i kom ngat mukene ni ye maber. Ento dong. Aa, pe dong bene nongo agikkine myero gubed tyen. Odiki maca dok otem, wan bene nongo wadugu ci wamedde ki tuku eni-ni, tutwalle me neno ni areas wa alokaloka obedo tye iye i kite me tela. An apwoyo tutwal Lubanga komeddiwu gum i tela manyen, jami manyen obikati ada pi naka. An apwoyo.